Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa mansara ala nahjihi. Wa bi sunnatihi ila yawmiddin amma ba'an. Kaum muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah. Atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada kita. Mudah-mudahan semua nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita ucapkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita sebagai orang yang mendapatkan syafaat kelak dari beliau. Amin amin ya rabbal alamin. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam hari ini kita kembali melanjutkan program kajian kitab kita. Kita masuk pada kesempatan kali ini pada hadis yang ke-16. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam awsini qala la taghdab faraddada miraran qala la taghdab rawahul bukhari Diriwayatkan dari Abi Hurairah bahwasanya semoga Allah Subhanahu wa taala meridainya. Anna rajulan bahwa datang seorang laki-laki kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dia mengatakan, "Au sini, berikan aku wasiat wahai Rasulullah." Qala la taghdab. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepadanya, "La taghdab." Jangan kamu marah. Farad dadamiraran. Rasulullah mengulang berkali-kali wasiat tersebut. Qala la taghdab. Rasulullah mengatakan la taghdab, jangan marah. Rawahul Bukhari. Ya, diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari hadis ini dapat kita ambil pelajaran bahwasanya sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang dan menghadap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meminta wasiat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal ini menunjukkan kepada kita bahwasanya kita penting untuk meminta wasiat meminta nasihat kepada orang alim kepada orang yang baik agama dan ibadahnya kepada Allah subhanahu wa taala karena boleh jadi suatu wasiat satu nasihat yang diberikan kepada kita membukakan banyak pintu kebaikan kepada kita dan itu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau selalu menggunakan setiap momen-momen setiap kesempatan yang beliau lihat pas untuk memberikan wasiat dan nasihat kepada sahabat beliau gunakan untuk memberikan nasihat karena Nasihat tersebut merupakan tanda keimanan. Nasihat tersebut adalah tanda orang-orang yang selamat dari kerugian. Dalam ayat yang sering kita dengar, Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya ya, manusia berada dalam kerugian. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kecuali orang-orang yang beriman dan dia melakukan amal saleh watawasau bil haki watawasau bil sabar dan saling memberikan wasiat dalam kebenaran dan saling memberikan wasiat dengan kesabaran. Kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kalau kita lihat wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat itu berbeda-beda. Ada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat tentang masalah solat seperti wasiat beliau kepada Abu Hurairah, wasiat untuk melaksanakan solat duha, wasiat untuk menjaga lidah, wasiat untuk men, untuk menjaga ibadah-ibadah kepada Allah dan ini tentunya beliau baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melihat situasi dan kondisi orang yang diberikan wasiat termasuk di sini dalam hadis ini. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan wasiat kepada para sahabat sesuai dengan keadaan, sesuai dengan kebutuhan. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat orang tersebut cenderung untuk sering melakukan emosi, marah, maka Rasulullah memberikan wasiat yang tepat. Apabila orang tersebut kondisinya dia mungkin diberikan oleh Allah harta maka Allah maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan wasiat agar dia bermurah ya bersifat murah dengan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya dan kalau kita lihat wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini wasiat yang sangat singkat akan tetapi mengandung makna yang sangat dalam oleh sebab itu para sahabat mengatakan ya fa fakartu hina qala an nabi sallallahu alaihi wasallam ya qala fa idzal ghadabu yajma'u syarra kullah Aku menghayati aku betul-betul meresapi wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau mengatakan la taghdab jangan marah maka aku mendapatkan kata para sahabat ternyata dalam kemarahan tersebut terkumpul banyak keburukan terkumpul banyak mafsada banyak kerusakan dan diriwayatkan dari Ja'far bin Muhammad bahwasanya beliau mengatakan al-ghadabu miftahu kulli syarrin Ja'far bin Muhammad mengatakan marah itu adalah kunci dari segala keburukan nauzubillah ya makanya kalau kita lihat ya betapa banyak kemarahan tersebut mengundang perbuatan-perbuatan buruk lainnya orang kalau marah dia akan mengeluarkan sumpah serapa orang kalau marah dia akan memukul orang kalau marah bahkan dia tidak segan-segan untuk menghilangkan untuk menumpahkan darah walaupun sesama muslim nauzubillah maka ini wasiat Rasulullah singkat akan tetapi mengandung makna yang dalam ya karena sebagaimana kita katakan tadi dan dikatakan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kemarahan tersebut banyak terdapat mafsadah banyak terdapat keburukan Kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Meninggalkan amarah atau menahan emosi Merupakan mahasinul akhlak Merupakan akhlak yang baik Dan ketika ditanyakan kepada Al-Imam Ibn Mubarak Rahimahullahu ta'ala Ijma' lana husnal khuluk Wahai Imam Sebutkan kepada kami apa itu akhlak yang mulia? Apa hakikat dan sebenarnya akhlak yang mulia itu? Ditanyakan kepada Imam Ibn Mubarak. Fi kalimah. Ya. Maka Al Imam Ibn Mubarak mengatakan terkul ghadab. Ya. Hakikat dari akhlak yang baik itu adalah meninggalkan amarah. Makanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang yang kuat, ya, orang yang mantap itu bukanlah orang yang dia kuat dalam berkelahi, dalam berantam, dalam bergulat. Laisa syadidu bisur'ah. Wa inna inna masyadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Bukanlah orang yang kuat tersebut, orang yang gentleman tersebut bukanlah orang yang pintar berkelahi, kuat dalam bergulat. Ya, akan tetapi inna masyadid orang yang kuat orang yang gentleman yang yang sebenarnya itu menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang bisa menahan emosinya ketika dia marah. Faman malaka nafsahu indal ghadab maka barang siapa yang menahan ya emosinya bisa dia meredam amarahnya ketika dia tersebut ya dipancing amarahnya faqad hazal akhlak maka sungguh telah terkumpul padanya akhlak-akhlak yang mulia kemudian kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dalam wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan la taghdab janganlah kamu marah ya ya dukhulu fiha amrani wasiat ini mengandung dua makna yang pertama adalah la yahsul minkal ghadab janganlah engkau tersebut emosi ya. janganlah engkau tersebut terpancing oleh emosi ini wasiat pertama jelas ya dan hindari sebab-sebab yang ya, membuat engkau emosi dan selalulah ketika emosi, ketika marah ya usahakan untuk menghindari ya, menghindari hal-hal yang memicu amarah tersebut. Kemudian berikan solusi terhadap amarah. Tahan. Ini yang pertama. Kandungan yang pertama adalah jangan melakukan emosi, jangan marah. Kemudian yang kedua adalah Kandungan dari wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ta'mal bi muktadal ghadab. Hindarilah apa-apa keburukan-keburukan yang dihasilkan oleh marah seperti yang kita katakan tadi. Ya. Orang apabila marah maka lidahnya akan tajam. Orang apabila marah tangannya akan ringan untuk melakukan keburukan, untuk memukul, untuk menganiaya, untuk membunuh maka hal ini harus dihindari makna ya wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghdab jangan kamu marah hindarilah akibat-akibat yang timbul oleh marah pertama pesan ini jangan marah yang kedua ya hindarilah akibat-akibat yang timbul keburukan-keburukan yang akan muncul karena marah Ya, karena marah ma ini sebagaimana kita katakan disebutkan oleh para ulama kita ya, Membuat ya, ghatta ala aklil hakim Dia akan ya, menutup akal sehat Sehingga apabila akal sehat tertutup Maka jiwanya tidak akan stabil Kemudian dia tersebut ya, tidak akan bisa mengontrol dirinya Kalau dia tidak bisa mengontrol dirinya, maka lisannya, lidahnya akan liar untuk berbicara. Dengan mudah dia akan berdusta. Dia mudah akan dia menfitnah. Dengan mudah dia akan mencaci maki. Begitu juga anggota tubuhnya, tangannya, kakinya, dia akan gunakan untuk menyakiti, untuk men untuk mengherdi orang lain. Nauzubillah. Makanya ini dua kandungan yang terdapat dalam wasiat Rasulullah SAW. Jangan marah dan jangan lakukan keburukan-keburukan ketika marah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala akan kita lanjutkan penjelasan hadis ini setelah pesan-pesan berikut ini. Hmm. Kau muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kitab tentang penjelasan hadis yang ke-16 dari Al-Arba'in An-Nawawiyah. Al Dalam hadis ini tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang telah kita katakan menekankan agar kita menghindari emosi. Buktinya apa? Buktinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengulang-ulang wasiat tersebut. Faradda damiraran. Beliau mengulang-ulang. Apa makna yang tersimpan dari pengulangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maknanya adalah kita harus betul hati-hati. Jangan sampai kita mengikuti hawa nafsu sehingga kita melampiaskan ya, emosi kita. Sedikit salah, langsung kita emosi. Tersulut emosi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran telah menyiapkan surga bagi orang-orang yang menahan amarahnya, orang-orang yang dia tersebut bisa mengontrol dirinya ketika marah. Memang sulit, memang, untuk menahan emosi. akan tetapi kalau diri ini jiwa ini hati ini dilatih dan terus dilatih terus dilatih maka dia akan terbiasa. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengatakan A'uudzu billahi minasy syaithanir rajim wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawaat uiddat lil muttaqin alladziina yunfiquuna fis sarrā'i wad darrā'i wal kaadzimiina al, al ghaib dan bersegeralah kalian menuju ampunan dan surga yang luasnya selang, seluas langit dan bumi. La maufiratun min Rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ar. Segeralah menuju ampunan dan surga Allah yang luasnya seluas langit dan bumi. U'iddat lil muttaqin. Yang surga yang luasnya seluas langit dan bumi tersebut telah Allah siapkan telah ada dan telah Allah siapkan sekarang ini sudah ada bagi orang-orang yang bertakwa. Siapa itu orang-orang yang bertakwa? Alladzina yunfikuna fis-sara'i wad-dara'. Yaitu orang-orang yang membelanjakan hartanya baik ketika senang maupun ketika susah. Di jalan Allah Subhanahu wa taala, orang yang meninfak, bersedekah dengan hartanya baik ketika dia susah ataupun ketika dia senang wal kadhiminal ghaiz dan orang-orang yang akan mendapatkan surga Allah yang luasnya seluas langit dan bumi itu adalah kata Allah al kadhiminal ghaiz yang menahan amarah dan emosinya tidak memperturutkan kalau dia marah dia tahan kalau dia emosi dia mengucapkan perkataan yang baik dia melakukan perkara hal-hal yang baik dan dalam hadis ya yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan Abu Dawud dan hadis ini dihasankan oleh Al Imam Nasir dan Al Bani baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda man kada ma ghayban. Barang siapa yang menahan emosi wa qadirun ala ayyun fidahu padahal dia bisa meletupkan meluapkan amarah dan emosinya tersebut da'ahu Allahu yaumal qiyamah ala ru'usil khalaik maka pada hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan mengangkatnya di atas para makhluk di hari kiamat Allah angkat derajatnya karena dia telah menahan emosi padahal dia bisa meluapkan emosinya tersebut hatta yukhayyirahu min <Sing> al-hurin min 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 huril ain ma syaa'a Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala menyuruh dia untuk memilih bida dari mana yang engkau inginkan. Allahu Akbar. Ini merupakan balasan yang sangat-sangat agung dan mulia bagi orang-orang yang bisa menahan emosinya. Allah siapkan surga seluas langit dan bumi Kemudian di hari kiamat Allah angkat derajatnya Kemudian Allah suluh pilih baginya Mana beda dari yang engkau sukai Mana beda dari yang engkau cintai Allah akan berikan kepadanya Kau muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kendati pun begitu besar anugerah Allah kepada orang-orang yang menahan emosi Dan menahan amarahnya tapi tentunya banyak di antara kita yang kadang sulit untuk mengontrol dirinya sehingga dia terjebak dalam lingkaran amarah sehingga dalam hal ini dia harus mengeluarkan dirinya dari jebakan amarah setan tersebut tentunya amarah tersebut adalah ya adalah bisikan-bisikan setan ya maka bagaimana solusi bagaimana solusi jalan keluar apa tindakan yang harus dilakukan dan diambil oleh orang yang sudah terjebak dalam emosi dan amarah yang pertama hendaklah dia tersebut mengatakan dengan lisannya a'udzu billahi minasyaitonir rajim aku berlindung kepada Allah dari setan yang terkutuk dan dan dalam masalah ini telah hadis telah ada atau telah datang hadis yang diriwayatkan oleh Salman Ibn Sur bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat dua orang laki-laki yang sedang berbantah yang sedang berkelahi wa ahaduhuma yasubbul akhar saling mencela saling menghardik saling mengejek wartafa sautahu wa qad ghadib Ya, dan dua-duanya sudah mengangkat suara dan saling marah. Fakalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkata dan ketika itu beliau bercerita atau berbicara kepada para sahabat. Apa kata Rasulullah? Inni la'alamu kalimatan lauqalah dah la dahab anhu ma yajid. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya aku mengetahui suatu kalimat suatu ucapan kalau seandainya mereka mengatakan mereka berdua yang sedang emosi mereka berdua yang sedang marah yang saling menghina saling mengejek saling tinggi suaranya maka Allah Subhanahu wa taala akan menghilangkan amarah tersebut Lau qala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kalau seandainya mereka berdua mengatakan a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, maka akan Allah hilangkan amarahnya, maka Allah Allah akan hapus emosi dari mereka berdua. Faqama ila ar-rajuli rajulun mimman sami'a an-nabi. Maka berdirilah salah seorang sahabat yang mendengarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kemudian dia sampaikan kepada dua laki-laki yang sedang ber, berbantah-bantahan tersebut kemudian dia sampaikan pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena amarah tersebut dari setan ya amarah tersebut merupakan makar setan ya dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan ya walaupun hadis ini sebagian para ulama mengatakannya hadis dhaif ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan innal ghadaba minasy syaitan sesungguhnya ya, amarah tersebut datangnya dari syaitan makanya kalau kita marah minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala minta penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari ya makar dan tipu daya syaitan. Ucapkan a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Kemudian yang kedua, salah satu solusi agar ter terlepas dari mara bahaya emosi dan amarah adalah antughayyira hay'ataka wa yaitu merubah posisi. Kalau seandainya kita duduk, ya, maka rubah posisi kita dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Dhar bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "Idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis" Kalau seandainya salah seorang di antara kalian ghadiba marah emosi wa huwa qa'im dan ketika itu dia sedang berada berdiri falyajlis maka hendaklah dia duduk fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji kalau seandainya ya, marahnya sudah selesai, marahnya hilang, maka itulah yang diharapkan. Wa illa kalau seandainya dia berdiri kemudian dia duduk, masih marah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Falyattaji," maka hendaklah dia tersebut berbaring. Ini merupakan solusi yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena memang dengan merubah posisi tentunya ya dari ber, dari berdiri menjadi duduk akan merubah kondisi keadaan hati kita ya kemudian solusi yang ketiga yang diajarkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaitu diam diam ketika marah jangan banyak berbicara karena sebagaimana yang sering kita katakan orang kalau marah lisannya akan liar, tangannya akan mudah, akan ringan untuk melakukan keburukan. Dari Ibnu Abbas, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa idza ghadiba ahadukum falyaskut." Kalau seandainya salah seorang di antara kalian marah, maka hendaklah diam. Jangan banyak bicara. Jangan menghina, jangan menghardik dengan lisan karena itu akan membuat ya amarah tersebut akan menjadi jadi. Kemudian yang keempat solusinya adalah yaitu mengingat pahala, mengingat kemuliaan dan dan kebaikan-kebaikan yang akan didapatkan oleh orang-orang yang menahan emosi. Ketika kita emosi ingat ya Allah janjikan surga seluas langit dan bumi untuk kita. Ketika ada dorongan yang kuat untuk marah ingat Allah akan angkat derajat kita nanti di akhirat di hadapan semua makhluk kemudian Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita, akan memilihkan untuk menyuruh kita untuk memilih pilihlah beda dari mana engkau yang yang beda dari mana yang engkau sukai ingat pahala dan kebaikan ini maka ini akan akan bisa ya meredamkan amarah kita apakah kita tidak boleh marah jawabannya tentu boleh akan tetapi ada tempatnya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau merupakan orang yang paling baik akhlaknya beliau marah tapi apakah kemarah beliau tersebut karena perkara dunia tidak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah ketika hukum Allah dilanggar baru ketika itu beliau marah dalam hadis disebutkan bahwasanya ketika seorang wanita dari Bani Makhzum mencuri kemudian para para sahabat datang kepada Rasulullah ingin memberikan rekomendasi ingin memberikan syafaat. Maka dalam keadaan ini Rasulullah marah atas wa fi hadd min hududillah. Apakah kalian yang ingin memberikan syafaat, memberikan rekomendasi pada hukum Allah Subhanahu wa taala? Demi Allah, kalau seandainya Fatimah binti Muhammad sarakat, laqatatu yadaha. Kalau seandainya Fatimah bintu Muhammad mencuri maka akan aku potong tangannya. Jangankan wanita Bani Makhzum yang mencuri. Fatimah anak saya akan saya potong tangannya. Rasulullah marah ketika para sahabat mencoba untuk mengusik hukum Allah SWT. Dan itulah seharusnya yang dilakukan oleh seorang Muslim. Jangan dia cepat marah karena perkara dunia. Akan tetapi dia marah apabila hukum Allah sudah dilanggar. Apabila hukum Allah sudah diinjak oleh orang, maka dia marah seperti yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita sebagai orang yang menahan, bisa menahan emosi, kemudian tidak marah kecuali ketika marah tersebut dia syariatkan. Khairul kalam, subhanakallahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. <مضيق>